Дьэ мин Семенов Валерий Васильевич диэммин Горнай улууһуттан Олоҕон нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Куоракка кэлбитим 2000 сылтан куоракка баарбын. Ол да буоллар сыл аайы дойдубан таххаммын бултуубун, алтыыбын, тайах көҥүллэннэ да барабын. Алтынньы балаҕан ыйын ортотуттан уже бултуу барабын. Наар уоппускабын үлэбэн уже билэннэр күһүн аайы ыыталлар. Мин булка сыһыаным диэн армияҕа барыам инниттэн куска, кыра тииҥҥэ бултуур этим уонна тайахха сылдьар этим. Бэйэм 1960 сыллаахха алтынньы 31 күнүгэр төрөөбүтүм. Байанай ыйыгар уонна бу аҕаларга ити алтынньы Байанай ыйа буолан киһи булка андьакка тардыһар быһыылаах алтынньыга төрөөбүт оҕо киһи. Уонна мин бастакы бултааһыным кэлин армияттан кэлэн бараммын туохтаабытым 83 сылтан иһин бултка улаханнык таххар буолбутум. Онно ити Горнайга Холоҕоҥҥо мин армияҕа барыам иннинэ саарба диэн кыыл суох этэ. 83 сыллаахха кэлбитим кэннэ дьэ саарба кэлбит этэ. Ону өлөрөн аҕалан аҕабан көрдөрбүтүм оо аҕам дьэ бу олох көрбөх кыылым дьэ манныгы олох бултаабатаҕым диэбитэ. Биһиэнэ кырына солондо диэн уонна тиин диэбитэ. Кэлэн бараммын 84 сыллаахха бу Латышев Григорий Прокопьевич диэн киһиэхэ күтүөттээбитим. Кини кыыһын Людмила Григорьевна Латышева диэни кэргэн ылбытым. Онтон ыла бу оҕонньору кытта бултаабытым. Ол онно улахан булка кинилиин элбэхтэ сылдьыбытым. Бу ортоку турар ким Абрамов Баһылай Михайлович диэн бу Латышев аҕатын быраата, бииргэ төрөөбүт быраата. Латышев буоллаҕына дьиҥинэ Абрама буола, ону сэриигэ баран өлбүтүн кэннэ Латышев диэн киһиэхэ ийэтэ кэргэн таххар, онон Латышев диэн араспаанньа буолар Абрамовын хайаан. Бу буолла мин бэйэм сүүрбэ сэттэ ааспан сылдьабын. Аны бу кысса диэн ыттаахпыт, бу ыт мин хыбаайбалаатаҕым диэ. Маай биэһигэр хыбаайбалаабытым Горнайга 84 сыллаахха. Онно Уустарабыс Алексеев Уустарабыс уола олоҥхоһут оҕонньор баар Уустарабыс уола диэн Сэмэн Алексеевич Алексеевич ол киһи бу ыты хоонньугар уктан аҕалбыта күһүн уонна бу аҕа кынныбан биэрбитэ кып-кыраты дьэ уонна алҕаан аҕай биэрбитэ оҕонньор дьэ үчүгэй ыт буолуоҕа булчут буолуоҕа дьэ бултаан-алтаан дьону-сэргэни аһат диэбитэ алҕаабыта дьэ уонна биэрэн оҕонньорго биэрбитэ мин онно баар этим онно оҕонньор дьэ таххан биир рюкзак тайах этим уган биэрбитэ күһүҥҥү бултаабыт тайахпытын онно дьэ оҕонньорго үктэрбиппит онно оҕонньор 84 сааһа эбит ол уустарабыс онно дьэ үгэн биир куул ээ биир рюкзак эти тайах этин үгэн барбыта дьэ уонна астыммыта алҕаа да алҕаа буолар оҕонньор дьэ дьэ үчүгэй ыт буолуоҕа хайыаҕа диэн ол ыппытын кырса диэн ааттаабыппыт ол ыппыт булчут бөҕө буолбута биирдэ кыһын хыабыгар. Кэлин атаҕын эрийэн тоҥоро ааспыт этэ быатыгар. Онон үс атах буолбута. Ити буоллаҕына хаһыгар буолуой, биэһигэр иһин хаһыгар буолуо. Онтон үс атаҕынан сылдьан булт бөҕөтүн бултаабыта 13 хааһыгар дылы. Онтон Эһэҕэ иһин олох кыһаммат этэ. Ыттарбыт эһэни үрэллэр, арҕаһы булан үрдэхтэринэ ыппыт сытар онно утуйа сытар, мунна өссө тыаһыыр. Биһи уола дьэ кыылы кытта киирсэн бултуу дьэ түбүгүрэҕэ сылдьабыт, ыппытын атыллаан ааһабыт. Муннун тыаһа диэн, туга диэн, хаата тыаһаатын хайаатын олох кыһаммат. Онтон тайах буоллаҕына дьэ кини, тайах кини булда. Олох барда даҕаны ол үс атах буолуоҕуттан ыла туох тайаҕы олох миэстэтиттэн хамнаппат этэ. Дьоппунуостаах курдук. Кини барда бүттэ, тайах онно турар онно хамнаппат ону атын ыты буккуйбакка бэйэтин эрэ кытта бараҕын. Оннук баран бултуур этибит. Уонна булт албастарыгар онтон ыла ити бу сүүрбэ сэттэлээхпин бу хаартыскаҕа турабын. Бу ааспыт сыл алтынньы 31-игэр алта уоммун туоллум. Дьэ онтон алта уоммун туолан бараммын дьэ саас сааһырдым дьэ дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсээн булт туһунан кэпсээн эдэрдэргэ үөрэтиэххэ, хайыахха диэн бу кэпсээн дьарыгыран эрэбин. Уонна арай биирдэ диэҥҥэ эмиэ кыттыбытым бу быйылгы күрэххэ. Онно кыттаммын бу ким аҕа аҕа гынныбын кытта бултаабыппын кэпсээбитим. Уол Латышев Григорий Прокопьевич. Бу Григорий Прокопьевич эмиэ алдьархай активнай киһи этэ. 2000 сыллар 92 тыһыынча сылларга кини бу Саха сирин үрдүнэн телевидениеҕэ атынан уонна ытынан бултуохха диэн реклама оҥорооччу. Уонна онно атынан сылдьан рекламатыгар наар маҕан ыты иитэр идэлээх этэ. Онно маҕан ыттара атыгар сылдьар уонна дьэ дьоҥҥо-сэргэҕэ дьэ атынан спортивно маннык тайахтыаххайын массыынанан тайахтыыры тохтотуоххайын диэн оҕонньор дьэ реклама бөҕө буолааччы. Дьэ ити курдук. Уонна биһиги билигин даҕаны ол бултуубут, икки аттаахпыт ынараа Холоҕоҥҥо бу Лаатыһап Григорий Прокопьевич уола онно Баһылай Григорьевич диэн олорор электриктиир ол киһи ол аттары тутар хайыыр аһатар хайыыр кини эмиэ үчүгэй баҕайы ыттардаах Дьэ ыт диэн ыты ииттэхпинэ Убалтуон ааспан кэлэн олорон саныыбын ээ ыт диэн киһи киһиэхэ эмиэ холумтаннаах. Бу киһиэхэ бу киһи ыт ииттэҕинэ бу киһи ыта куруутун булчут буолар, тайахсыт буолар. Онтон сорох киһиэхэ ыт кэллэҕинэ ытырыык буолан таххар. Ол киһи ол туоҕуттан холумтана диэн баар быһыылаах. Ону биирдэ мин биир ытырыык ыты ылбытым. Дьону ытырар иһин этэ ону өлөртөр өлөр өлөргө уураах таһаарбыттара. Ону ыламмын кынараа киһини кытта бу мин куһаҕан ыппын илдьэн өлөттөр ити ыты аҕал диэбитим. Ол ыты мин ылбытым кэннэ биир да киһини ытырбат булчут эрэ буолан хаалла. Киһи киһи аайы эйэҥэлии сылдьар. Оннук ыт эмиэ холумтаннаах. Уонна бастаан, бастаан ыты үөрэтэр буоллаххына олох тыаҕа илдьэ таҕыстаххына үчүгэй биэрнэй ыты кытта биэриэххэ наада. Ыт, ыт, ыты бастакы булдугар. Куттас, төннөр, ыт кэл, ыты кытта бардаҕына Ону кытта баран үрэн баран төттөрү кэлэр буолла ытын оннукка үөрэнэн хаалар. Бастакы ырыыта наада ыт. Ону уол бастакы ырыытыгар үчүгэй ыты кытта сырытта, үчүгэй ыты кытта бултуйда, ытын оннук буолан хаалар. Уонна ыт оҕотун хаамай кылаабынайа хаа тыаһыттан куттаммаккын ыахха наада. Хаа тыаһыттан куттанна ол ыт үйэтин туоххара хаа тыаһыттан үөрэммэт куттанан баран хаалар оннук. Сүрэҕэ хайдьар да хайыыр да. Ону буоллаҕына мин кэлин толкуйдааммын маннык гынар буолбутум. Ити куска иһин сылдьаммын ону-маны арайдьыйа сылдьан ону-маны эккирэтэр хайыыр кэмигэр дьэ ону ытаҕын. Кус оҕотугар сылдьаҥҥын чэ кус оҕотун эккирэтиннэрэҕин ол быыһыгар хааннан ытаҕын ончоҕо арайдьыйа сылдьан оннук ыттын бүттэ тыас таҕыста онтон ыла ытаҕын уже оннук үөрэнэн хаалар ыты үөрэтэргэ итинник кыра албастарбын 60 ааспан дылы иһин элбэҕи хайаатаҕым дии ол иһин ити аны дьоҥҥо сүбэлиибин бу эдэрдэр оннук хайаан диэн 2009 сыллаахха төрөөбүтэ. Кысса диэн ааттаах, аҕата Буораах диэн этэ. Ол Халыматтан, Орто Халыматтан төрүттээх аҕата кытарымтыйбыт ыт этэ. Көхсө маннык кыһыллаах. Уонна ол саҕана мин кыыстара диэн тыһыттаах этим маҕан. Хара кынама моойторуктаах. Ол бу буоллаҕына аҕата маҕан этэ. Маннык кытарымтыйар буораах диэн. Онтон төрөөбүтэ. Ону хаалларбытым үчүгэй. Туохха барытыгар тайахха сылдьар, эһэни үссэр. Иккитэ эһэни бултаспыта. Билигин 12-тигэр сылдьар. Бу кыһын 60 сааспын туоларбан оруобуна бултаан кэлбитим 30 чыыһылаҕа уонна 31-гэ юбилейдыыбын ону 30 чыыһыла түүнүгэр алта оҕону төрөппүтэ. Ону онон ыты ыт оҕотунан бэлэхтээбитэ. Онтон икки атыыры хааллардым, кырыйда баҕар диэммин. Инньэ гынаммын икки атыыры иитэн сылдьабын быйыл. Хаарбаны үрээр, тайаҕы үрээр, куска уонна үчүгэй. Куһу хаантатар, хаас. Үчүгэй, өйдөөх баҕайы. Күһүн үүсээҥҥэ соҕотох буоллахпына ыт ыппын дьиэҕэ киллэрэн хайыыбын, сытыарабын. Онно олох өйдөөх киһи киһи курдук киирэн сытар сиригэр сытар, аһыыр. Дьэ оннук үчүгэй баҕайы. Оҕолордоох, оҕолоро дьэ Уус Майаҕа барбыттар, биир буоллаҕына Кэбээйи Сиэбэн Сиэгэн күөлүгэр барбыта биир ыт, тыһы ыт. Онно эмиэ оҕолору төрөөн эмиэ тэнитэ сылдьар. Өлүөхүмэҕэ барбыта Уонна чэ бу кыра Намҥа да бааллар быһыылаах, чэ иһин онно-манна тарҕаммыттара үчүгэй. Оҕолорун улаханнык үөрэппэххин, күһүн иттэххинэ бэйэлэрэ ол ойуурга таҕыстахтара үрэллэр, хааннарыгар баар быһыылаах. Үчүгэй, бу 12-тигэр барбыт диэтэххэ эдэр курдук көрүннэ. Ону кыһын үчүгэйдик ичигэстик хайыыбын, наһаа тымныыга ити гаражка киллэрэбин, сытыарабын уонна олох киһи курдук аһатабын. Тымныыга тымныы бириэмэтигэр иккитэ, онтон бу сылыйдаҕына биирдэ аһатаҕын. Билигин уже аһалгын түстэ онон туохтуур биирдэ да аһаттаххына сылдьар. Ону дьон барыта көрөн этэрэ олох 12-лээх ыт диэх курдук буолбатах диэн эдэр курдук көстөр. Оннук быһыылаах. Бэйэм да хайыырбынан. Үчүгэйдик, ыты үчүгэйдик аһатан бүөбэйдээн сырыттахха наһаа кырдьыбат курдук. Атаххын аҕал эрэ. Дорообо, дорообо. Дай, дай. Дай. Улаҕаннарга барыах. Чэ, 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 чэ. Чэ, кэл. Чик. Дьэ бу Муктаар диэн ыт Өлүөхүмэттэн кэлбитэ. Ити кыс кыс кыссабыттан Өлүөхүмэҕэ барбыта. Ол тыһы төрөөбүт ол оҕотуттан оҕото бу кэлбитэ. Иккилээх Бу күһүн хаарбаҕа сылдьыбыта, хаарбатыгар үчүгэй. Уонна уонна тайахха кыратык кырдьыспыта. Эмиэ үссүбүтэ. Син үлэлиэх курдук. Муктаар диэн ааттаах. Мантан Өлүөхүмэ ыта олох. Оҕуссуну, помидору барытын сиир. Биһиги ыттарбыт ону сиэбэттэр ону ол ону иһиирин иһин Өлүөхүмэ диэн ааттыыбыт. Олох бааһына Өлүөхүмэ. Дьэ быйыл быйыл көрдөрүөхтээх. Бу быйыл быйыл төрөөбүт алта ыт оҕотун төрөппүтэ. Кысса бары алтыа маҕаттар этэ. Үс атыыр, үс тыһы. Онтон бу биир атыырах икки атыырах бэйэбин хаалларбытым. Бу кысса диэн мааматын аатын ылла. Бу буоллаҕына алтынньы 30 күнүгэр төрөөбүтэ бэһис ыйыгар баран эрэр. Ааһа. Аны күһүн сылдьыахтаах булка. Эп. Аны ол онно биир баар, ону баран көр. Буораах диэн ааттаах этэ. Аа, ити тыһытым аҕата. Ол аатын биэрбитим манна Буораах диэн. Дьэ кэл, дьэ кэл. Дьэ дьэ кэллэ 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 кэллэ. Дьэ, бу бу эмиэ биир атыырым. Буораах диэн ааттаах. Эмиэ биэс ыйда, түөрт ыйын ааспытыт. Аны күһүн булка таххыахтаах. Биир тыһыны хаалларбыппын ол табаарыһым Уус Майаҕа илдьэ барбыта. Уонна хас туох барыта эмиэ туохтаах. Киһиэхэ киһи аймах аймаҕыттан бэриллэр геннаах курдук. Киһи эмиэ бу киһи тутууга сыһыаннаах, бу киһи булчут диэн иһин биир ген геным баар. Ыкка эмиэ оннук ген баар. Эп ген диэн олох киһи кыайан таайбат кини буолла хаанынан бэриллэр олох үчүгэй ыт барда иһин биир ханнык баҕар момеҥҥа үчүгэй буолар. Ол кинини эн сыыһа туттумуоххун наада. Бастакытын үчүгэй ыты кытта ыытыаххын наада уонна хааны тыаһатаргын эмиэ өйдөөн тыаһатыаххын наада, куттаамыаххын наада ыты. Оччоҕо кини уонна ытын кытта наар кэпсэтэн, имэрийэн, томоруйан сылдьар баар. Сылгыга эмиэ оннук. Аккын кытта кэпсэтэн, туохтаан мөккүһэ сылдьар үчүгэй. Сиргэ-дойдуга. Уонна эһиргэ дойдуга сырыттаххына ити алгыырын, туохтуурун, сири аһатарын иһин барыта оруннаах курдук. Хороҕор бырааттар иһин сылдьаннар дьэ бултуйбакка хайаатахпытына хайааччылар. Дьэ убайбыт дьэ алҕаан көр эрэ хайдах синньэ бараары гынныбыт диир. Ону дьэ ыламмыт эһэкээни уот уот нөҥүө уот уота алҕааммыт байанайбытын аһатабыт дьэ. Дьэ маннык буоллубут, сииккэ сииллибит, кураанаҕы куустубут, дьэ дьиэбитигэр синньэ баран эрэбит. Дьэ кэттикпитигэр кэтилиннэр, аартыкпытыгар анаа диэҥҥин алҕаатаххына истэр курдук гынар байанай. Дьэ онно бараҥҥын дьэ бултуйаҕын. Ону буоллаҕына мин ити ойуурга сылдьаммын ити байанай Айыылар дьэ уопсайынан барыта истэллэр, билэллэр, киһи хайдах эрэ онтон дьиксинэр. Туох эрэ күүс баар, туох эрэ тыл диэн айдахха күүстээх, айылҕаҕа сылдьаҥҥын сиргин, уоккун хомунаан, күөлү ыраастаан, бөххүн-хаххын хомуна сырыттаххына айылҕа бэйэтэ көрөн эйиэхэ өлүүлээн бэссэр быһылаах диэн толкуйдуубун. Дьэ ити курдук бары үчүгэй баҕатык бултаан, бары үчүгэй ыттанын, хас киһи аайы, хас булчут аайы үчүгэй ыттаах диэн бу булчут ойуурга таххарыгар да настырыанньалаахтык таххар. Уонна мин ити маҕан ыты иитин диэн этиэхпин баҕарабын маҕан ыкка туох барыта булт туохтыыр хайдах эрэ кинини тайах куобах курдук көрөр дуу кысса курдук көрөр дуу олох куттаммат оннук сылдьар уонна ытым уола бэйэтэ эмиэ оннук буолуон наада наһаа баран уолуктаан муннугар баран түһэн түһэ сылдьыа суохтаах киитэрэйдээн үрэр буоллаҕына ити тайаҕын да тохтуур албынныыр буоллаҕына уонна ити һааскы куска туохха сырыттаххына эмиэ хаас эмиэ кэлэр маҕаныкка кус эмиэ кэлэр кус моруос да кэлэр көтөн баран таах ыкка ити ыттар буоллаҕына ити кустар хоту хаастар хоту төрүүллэр онно кинилэр ымыыттарын ити кырсалар ииллэр эбит ээ ол иһин кырса кырсаттан бэйэ ымыытын харыстаан оҕолорун харыстаан маҕан ыкка ити көтөрдөрүн абааһы өстүйэллэр эбит ону ити хаанта табыккайыыбыт диибит дьигинэ ити кырса кырса буруйунан биһиги туһанар эбиппит Дьэ ити курдук кэпсээтэххэ кэпсээн элбэх буолла. Кыччатан кэпсээтэххэ итинник. Уонна хаас ити мин бу бултаатым бултаатым хаарбаҕа Өлүөхүмэлэр ыттара наада. Өлүөхүмэлэр ыттара олох хааннарыгар баар быһыылаах хаарбаҕа. Кинилэри иттин үөрэтэр да наадата. Ойуурга илдьэҥҥин биир-икки хаарбаны өлөрдүн да кинилэр дьэ бэйэлэрэ бараллар. Онтон Горнайга тайахсыт ыттар биһиэттэрэ. Ону ити эмиэ иттин даҕаны иһин хайыыллар гынан ону хаамай толкуйдаан илдьиитэ үчүгэй ыты. Куһаҕан ыты кытта сырытта, төннөр ыты кытта сырытта ол ытын оннук буолан хаалар. Бастакыта хайдах бултатар оннук оннукка үөрэнэн хаалар ыт. Дьэ ону көннөрөргө эмиэ сложнай. Дьэ көрөөччүлэр махтал. Бары бултаах, байанайдаах буолун, үчүгэй ыттанын, үчүгэй аттаннын уонна бу курдук айылҕабытын харыстаан, сирбитин-уоппутун үчүгэйдик көрөн, бу кэлии омуктар иһин элбээн эрэллэр, олорго тыыттарбат гына хас үүтээммит аайы хаһаайын курдук туттуоххайын, үчүгэй аттаныаххайын, үчүгэй ыттаныаххайын. Баһыыбаларын.